Таатта улууһун Тыараһа нэһилиэгин олохтоохторун өр кэтэһиилээх баҕа санаалара туолан, былырыыҥҥыттан 90 миэстэлээх саҥа оскуола тутуута саҕаламмыта. Тутуу үлэтэ ханнык түһүмэххэ тиийбитин биһиги корреспондеммыт Жанна Бурмистрова билистэ. 2014 сыллаахха Тыараһа орто оскуолата хаарбах туруктааҕынан сабыллан, оҕолор оччоттон биэс сиринэн тарҕаһан үөрэнэ сылдьаллар. Олохтоохтор хас эмэ сыллааҕы баҕа санаалара туолан, былырыыҥҥыттан саҥа оскуола тутуута дьэ саҕаланан, сыл иһигэр маннык улахан, баараҕай тутуу дьэндэйэн таҕыста. Оскуола бырайыагын тыараһалар бэйэлэрин оҕолоро выпускник Дмитрий Мегин оҥорбут. Нэһилиэк кэтэһиилээх сүрүн тутуута инвестиционнай программанан үбүлэнэр. Үлэни аукцион нөҥүө монтажник тутуу тэрилтэтэ ылан хара саҕаланыаҕыттан олоччу бүтүөр диэри сүрүннүүр. Быйылгы пандемия төһө да ыарахаттары үөскэттэр, барыта график быһыытынан баран иһэр. Бу күҥҥэ көҥдөйө бүтэн, эһиилги үлэттэн көҕүрэтэн, Саҥа дьылга диэри фасадын бүтэрэр соруктаахтар. Өссө былааммытыгар быйыл инженеркатын оҥоруохпут, наружнай трассатын, канализационнай сетьтэрин оҥоруохпут. Онно это эһилгигэ кыччатаата. Онно эһил уже ол благоустройство үлэтэ хаалар, онно чисто отделка үлэтэ хаалар буллар. Ити сейсмоустойчивость диэн монолитный поезтардаах ол онтутун туох оҕус. Тоҥоҕутугар эрийдээх оҕус. Зато били кэники бэйэтин тур туругар үчүгэй буолар булла дии. Атын проектартан уратылааҕа диэн ол буолар. Тутуу ыраахтан дьэндэйэн киһи хараҕар хантан да хатана быраҕыллар. Туох да мөккүөрэ суох чахчы, тыараһаҕа суох бастыҥ дьиэ буолсу. Биир киһи сэргиирэ диэн бырайыагынан спортивнай саалата оскуола ортотугар буоларын ааһан иккис этээскэ баар. Ол сырдык уонна сылаас буоллун диэн санааттан толкуйдаммыт. Оскуолабыт 90 миэстэлээх. Уопсай иэнэ 2700 квадратнай метрэ. Ол иһигэр киирэллэр 15 үөрэнэр кабинет, спортивнай саала 280 квадраттаах, 54 миэстэлээх актовай саал, психологическай кабинет, медицинскэй кабинет уонна остолобуой. Нэһилиэкпит бүтүннүү кэтэһэр оскуолабыт эһиил үөрэх дьылын манна саҕалыахпыт диэн бигэ эрэллээхпит. Онон оскуола саҥа историятын арыйар уонунан сыллар тухары баҕа санаа буолбут дьоллоох түгэн күнтэн күн туолара чугаһаатар чугаһаан иһэр. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.